Олоруҥ бары бу бүгүн Нерюнгри курдук сиргэ ыһыахха кэллим, айаннаан-айаннаан, ардаҕаннан ардах диэбэккэбит, көтүтэн аҕан кэллибит уонна бу номнуо куонкуруска кыттан, тойукка кыттан бараммын оһуохайга баран иһэбин. Онтон өссө уопсай Хаҥаласпыт улууһун аатын көмүскүү Хаҥалас Боотур диэн олоҥхоҕо кыттыахтаахпын. Бары үчүгэй баҕарабын бырааһынньыгынан. Тайҕа ортотугар турар сандаарыйбыт, алыс үчүгэй куоракка иккистээн кэлиим. Сайыныгар кэллим бу быйыл. Урут өрдөөҥҥүтэ уонтан тахса сыллааҕыта гастроллаан хаардаах тымныы муустаах ардааны кэлэ сылдьыбытым. Наһаа үчүгэй этэ эмиэ. Билигин ити хайыҥҥыта өссө үчүгэй эбит. Уонна олус үчүгэйдик тэрийбиттэрин көрдөхпүнэ, бачча тыаҕа хонуу да уох курдук эбит дии. Уонна сахам дьонум барыгыттын ыһыаҕынан, бу самаан сайынынан, уйгу-быйаҥ сайынынан эһини аҕардалиибит.